Sanibonani, igama lami Mathula. Sizokwenza ama-basic triangle proof module example. Lana-ke sicela ukuthi siveze ukuthi u-triangle ADC u-congruent ku-triangle BED, okuyile triangle lena. Manje le triangle lena esesandleni sokudla i-congruent kule triangle lena esesandleni sokunxele, bese-ke esinikezwe kona lana sinikwe ukuthi basitshela ukuthi u-segment AC u-congruent ku-segment BC, u-segment AC congruent u-segment BC, ilokhu ngicedile ukumaka manje. Bese kanye no-segment CD u-congruent ku-segment CE, okuyilona. Lana-ke ngimaka, kumele ngimake kabini ngoba u-CD akalingani no-CA, abafani, ingakho ngimaka kabini. Basitshele nje ukuthi u-CD u-congruent ku-CE. Manje yini okunye engingakuthola ngale diagram ukuze sizothi le triangle lena esesandleni sokudla i-congruent kule triangle lena. Lana-ke uyabona le angle lena i-congruent kule angle le angle, lama-angle lawa womabili a-congruent. Kungani? Ngoba a-vertical. Sisibhale lana ngeke sikwazi ukubhala luphawu lolu lwe-angle, kodwa yona izosivezela ukuthi sikhuluma nge-angle. Lana u-angle ACD u-congruent ku-angle BCD. Okay, nakho-ke isizathu sakhona naso-ke sisibhalile isizathu sakhona. Bese-ke masiqhubeke, uyabona nayi le angle lena, luphawu lwe-angle silubonile. Bese-ke ngakho-ke nalana u-angle BCE u-congruent ku-angle ACD ne, ngoba ama-vertical angles, lawayana. Bese-ke lena uma siqhubeka, u-triangle ADC u-congruent ku-triangle BEC. Sazi lokhu ngoba sinohlangothi ne-angle nohlangothi, sine-side angle side congruency. Isizathu sethu yileso. Ya, bese-ke ngiyacabanga sesiqedile lana-ke. Iy'mpendulo zethu lezi zombili sesiqedile. Esingakwenza ukuthi sibuke ukuthi senze njani naso siphumelele, sithole impendulo okuyiyona. Masibonane komunye umboniso.